Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa sholatil idaini. Faslun menjelaskan tentang sholat id loro. Sholat loro berarti kui Idul Fitri karo Idul Adha. Hukume sholat Idul Fitri lan Idul Adha kui hukume sunah muakkad, ora wajib. Sunah sing dikuatake utawa bahasane sing sangat dianjurkan sekali. Jumlah rakaate sholat Idul Fitri dan Idul Adha kuwi 2 rakaat. Jadi berniat usolli secara lafaz terus Allahu Akbar, terus ning kono maca ta'awudz apa jenenge iftitah kabira walhamdulillahi katsira ila akhirih, baru takbir 7 kali. Lah di sela-sela takbir ki maca tasbih subhanallah walhamdulillah ilaha illallah wallahu akbar. Di sela-selane kuwi. Terus yang takbir kedua juga sama, setelah saka sujud terus ngadeg Allahu Akbar. Nah, saka sujud ngadeg kuwi urung ditung. Lah, setelah itu baru takbir 5 kali. Lah, untuk sholat ini waktune kapan? Waktune kuwi mulai saka metune matahari, artinya waktu duha ki mau. Sampai kapan? Sampai masuk waktu dhuwur, artine misalnya karep sholat jam 09.00 jam apa jam 10, sementing durung waktu suruh gesere srengenge utawa condong matahari ke barat, artinya masuk waktu dhuwur. Jadi sholat jam 11 boleh, jam 10 boleh. Ning biasanya rata-rata ning isuk mergane adem. Dan coba tuh kudu isuk napa awan ora apa-apa. Sing penting mulai waktunya adalah waktu duha. Mulai matahari semeletrek kae wis kita cukup waktu duha lah kuwi ning kono wis mulai masuk iso gawe nglakoni salat Id. Batase sampai duhur. Sadurunge duhur maksudnya mosok tabrikan mbek duhur, intine sebelum duhur itu harus sudah selesai. Itu waktunya. Terus untuk membaca Fatihah dan surat itu dengan jahar keras. Jadi koyo surat nak bengi ngono kae. Jadi imame macane banter. Bismillahirrahmanirrahim. Nak dhuwur asar kan lirih. Iki macane banter baik ning gone rakaat sing pertama utawa rakaat sing kedua. Jadi macane secara banter seperti biasane koyo salat maghrib bisa ngono kae. Salat subuh lah banter. Terus setelah salat Id Idul Fitri atau Idul Adha ki mau disunahke khutbah. Khutbah ki ya sunah. Lah khutbah yang pertama kanggone apa jenengane Bilal, nak cara Indonesiane Bilalan kuwi utawa sing bagi yang tukang ngomandu kuwi maca iki bikin khotibe deng, bikin khotibe kuwi takbir 9 kali. Biasanya Bilal juga sama 9 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar terus sampai 9 kali. Untuk khutbah kedua juga sama. Dia juga khutbah si khotib membaca takbir 7 kali. Jadi ketika bar linggih kae berapa jenengane linggih terus ono jeda, terus kemudian khotib ngadeg meneh kuwi engko sebelum memulai alhamdulillah dia takbir 7 kali. Itu untuk sunah-sunahnya khotib. Lah terus untuk takbiran, takbiran awake dhewe kuwi mulai kapan? Mulai saka surupe srengenge, mulai matahari waktu maghrib mau setelah sholat maghrib, karena ning kono adalah ngiring-ngiringi sholat maghrib, ngiring-ngiringi sholat setelah sholat maghrib kuwi untuk takbiran. Lan ini desa-desa sering berlaku ketika sholat maghrib langsung takbiran. Tapi kita di Indonesia ada hukum harus mengikuti pemerintah. Nak kowe duwe hukum dhewe angger kowe iso kuat kuwi ora apa-apa, tapi apike yang baik itu adalah harus mengikuti pemerintah karena kita mempunyai pemerintah. Mulai surupe srenge atau waktu maghrib atau ba'da sholat maghrib itu sudah boleh takbiran. Allahu Akbar gembel petabuhan apa sakarmu ning musala kuwi. Lah terus sampai kapan? Sampai saat imam ki naik ke mimbar atau sampai mulai sholat Id. Ketika sholat Id sudah dimulai, itu sudah selesai. Itu adalah pada sholat Idul Fitri. Takbirannya mulai maghrib, sudah boleh takbiran. Tapi dengan catatan nunggu sidang isbat atau sidang penetapan ini sudah masuk.
1 Syawal atau belum. Nah itu sampai kapan? Sampai sholat id dimulai itu sudah selesai. Terus untuk Idul Adha takbirannya mulai kapan? Dimulai setelah melakukan sholat fardu. Sholat fardu yang mana? Fardu sholat subuhnya pada di hari Arafah atau 9 Dzulhijjah. Jadi 9 Dzulhijjah pagi ba'da subuh itu biasanya kadang-kadang imam ki langsung wiridan takbiran kui. Nah, karena neng mix ngene wong gigiri kuping, akhirnya terus dilewatkin ning gone wiridane. Lah sampai kapan niku? Terus sampai tekan akhir dino hari tasrek asar tasrek tanggal 13 asar itu terakhir. Jadi asar ijih somuni terus baru terus wis. Jadi bara sholat jamaah asar tanggal 13 Dzulhijjah utawa hari tasrek yang terakhir mau isi takbiran baru terus wis diselesai. Itu seperti itu untuk tentang sholat Idul Fitri dan Idul Adha. Muga-muga bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab.